Bonsoir, mes chers compatriotes, Ilo et la diaspora africaine. Aujourd'hui, c'est, voilà, vendredi 15 novembre 2024. Voilà, merci de partager le live dès que vous rentrez. Voilà. Vraiment, nous allons parler un peu de la situation actuelle en Guinée. Avant de venir sur, juste un instant, le temps qu'on visualise une vidéo, avant que je revienne, je rebondisse. Et voilà. Au moins 2 minutes avant de rebondir. Sont présents. Ils adhèrent aux idéaux du président général Mamadi Doumbouya. Réunis autour du livre saint, ces Waliyou ont prié et béni pour le chef de l'État et la Guinée tout entière. Menen meɗen weltanii Général Mamadi Doumbouya ko waɗani men e leydi ndin ɗoo kon ila fewndo Sékou Touré. Nous, nous sommes très contents du général Mamadi Doumbouya. Depuis Sékou Touré en 1958 à nos jours, ce qu'il a fait pour nous, aucun autre dirigeant ne l'a fait pour nous. Nous sommes une population très pauvre et lui, il a eu l'idée et la bonne intention de faire ce travail pour nous ici dans cette ville. À partir d'ici, nous, nous nous mettons, nous et nos familles, à sa disposition. Toutes les familles de Koubia sont entièrement à sa disposition. Ɗo, miɗen ƴetti ɓeynguureeji Kubiya ɗin fof watti e sooke makko, yoore fii Allah e fii Nulaaɗo Allah Muhammad. Nous sommes venus ici à Koubia pour transmettre les chaleureuses salutations de son Excellence Monsieur le Président de la République aux populations de Koubia, aux femmes et aux jeunes, surtout aux érudits des différents foyers islamiques. Je suis d'autant plus réconforté que vous l'avez suivi vous-même, que tous les Waliyou des différents foyers, et Bassara, Madina Niano, Bantanko et ailleurs, tous sont là aujourd'hui. Le préfet lui-même et d'autres ont témoigné que c'est une première que tous se retrouvent en ville pour accueillir une délégation. Ceci montre à suffisance, si besoin en était, que Koubia et ses érudits soutiennent le général Mamadi Doumbouya. Il est 16 heures. Les visiteurs sont à présent au cœur d'un carnaval géant initié par la jeunesse de Koubia pour soutenir les acquis de la transition. Cette forte mobilisation des habitants de Koubia démontre leur détermination dans le soutien des actions du chef de l'État, général Mamadi Doumbouya. Je dirais que c'est du jamais vu depuis que cette préfecture a été créée. Ça dénote l'engouement que les populations de Koubia ont et leur reconnaissance envers le général Mamadi Doumbouya pour ses actions de développement en faveur de la Guinée en général. Basta, ça suffit là. Ça suffit. Ça suffit largement. Voilà. Mes chers compatriotes, c'est vraiment dommage. C'est vraiment dommage, wallahi. Donc, nous allons commencer le live. Bonsoir, voilà, je reviens vers vous. Ilo et la diaspora africaine, comme je vous l'avais dit, vendredi 15 novembre 2024. Voilà, je vous salue tous. Omar Diallo, Hamidou, merci, Bari Kopullo, Mamadou Sellou, voilà, Ba, Thierno, Amadou, on fof maɗon, je vous salue. Hawa Ba, merci. Écoutez, voilà, je vais parler un peu en français et après je rebondis en pulaar. Voilà, comme d'habitude, partagez le live, s'il vous plaît. Mettez les cœurs. Haray on acce hakke, mi yiltitoto jooni e pulaar. Donc, mi explique seeɗa o situation ɗo. Avant de parler de la situation qui s'est passée à Koubia avec les quelques sages qui se sont adressés, voilà, aux journalistes parlant de Koubia. Donc, avant tout, d'abord, je voudrais parler de la situation qui s'est passée ici l'autre jour à Paris. Voilà, concernant mon arrestation le samedi. Donc, voilà, je vous avais dit l'autre jour que je viendrai avec des détails. Voilà, c'était pour vous dire, voilà, que d'abord, comment dirais-je, ils ont pris un avocat pour moi, qui était le maître Saliou Bobo Taran. Donc, je voudrais vraiment, comment dirais, signaler cela, Parce que, voilà, il a été mon avocat, c'est lui qui m'a défendu. Donc, Maître Saliou Bobo, qui est ici à Paris, que beaucoup de personnes connaissent, et lui aussi, il fait partie de l'UFDG. Donc, voilà, c'est lui, enfin, qui a pris ma défense. Donc, voilà, je tenais vraiment à vous signaler cela et vous le dire de vive voix pour que cela soit clair. Voilà, que c'est lui qui a défendu mon dossier. Voilà. Bien vrai, le dossier était vide. Voilà, ça aussi, il faut le dire, parce que nos compatriotes qui étaient de l'UFDG et aujourd'hui qui sont dans le mouvement de soutien de Mamadi Doumbouya, CERAG, nommé les amis d'Ousmane Gawal. Donc, vraiment, ils m'ont accusé. Ils m'ont dit que, voilà, je suis allé là-bas pour frapper, voilà, pour casser, pour faire du n'importe quoi. Auparavant, il y avait une main courante. Ils m'ont même accusé d'avoir insulté même le président Macron. Ils m'ont accusé d'inciter à la haine. Ils m'ont accusé de menacer de tout. Donc, voilà. Et sincèrement, c'est des dénonciations que je fais. Comment dirais-je, je suis pas allé aussi l'autre jour pour frapper quelqu'un. Je suis pas allé, je n'ai aucune intention d'aller frapper quelqu'un. Je suis allé dénoncer et voilà, ils m'ont accusé sur les vidéos. Tout le monde a vu que j'ai pas frappé quelqu'un. Donc voilà, mes chers compatriotes, c'était pour vous rappeler cela. Et que je ne sais pas pourquoi, aujourd'hui, si on visualise les vidéos, ça se voit que c'est eux qui frappent. C'est eux qui frappent. Ils n'ont pas le droit de frapper. Les vigiles, les agents de sécurité, ils n'avaient pas le droit de nous attraper comme ils nous ont attrapés, parce que ils n'ont pas le droit de le faire. C'est pas leur boulot. Donc, ils avaient le droit d'appeler la police. Donc, si nous, on voulait, comment dirais-je, faire le bordel, eux, ils n'avaient pas le droit d'aller nous dire, d'aller nous attraper ou de nous frapper. Et eux, ils l'ont fait. Ils nous ont frappés. Donc, il y a des témoins, il y a des vidéos qui le prouvent. Donc, tout ça, c'était pas bon. Donc, et en plus, ce qui m'a fait mal aussi, sincèrement, c'est que j'ai vu des gens qui ont la haine, qui ont voulu tout mettre sur moi, qui ont voulu que la police, vraiment, ils n'ont pas voulu, vraiment, ils ne voulaient même pas que la police me relâche. Ils voulaient pas que vraiment la justice, ils voulaient que la justice mette main sur moi et ne pas me relâcher. Regardez, et puis c'est des gens qui se disent de l'UFDG. Aujourd'hui, je pense que si vous êtes de l'UFDG, vous ne pouvez pas vouloir me mettre moi en prison. Parce que ça, c'est de pas être de l'UFDG. Parce que tout le monde sait que moi, je défends l'UFDG. Donc, tu ne peux pas aimer et vouloir que l'UFDG triomphe, me mettre moi en prison. Donc, ça veut dire que vous êtes des ennemis de l'UFDG. Donc, mes chers compatriotes, c'était pour vous dire que, voilà, pour toutes les personnes qui sont là, et qu'ils sachent qu'on a un bon avocat qui est là, Maître Taran, Saliou Bobo, qui est là. Donc, pour tous ceux qui veulent le service de cet avocat-là, il est là, ici à Paris. Donc, son bureau se trouve ici à Châtelet. Donc voilà, mon direct est saboté. Donc, il y a Lelouma qui me dit que mon direct est saboté. Donc voilà, mais voilà, c'est ce qu'ils peuvent faire. Donc, mettez les cœurs, s'il vous plaît, mettez maximum de cœurs. Comme ils disent qu'ils sont en train de saboter le direct, mettez maximum de cœurs, s'il vous plaît. Voilà. Maintenant, nous allons parler de la situation de, comment dirais-je, de ce qui s'est passé à Koubia avec les sages. Moi, je pense que c'est pas tous les sages de Koubia qui ont répondu. Il y a vraiment quelques sages qui ont répondu, qui ont fait un appel, qui ont réussi à mobiliser la jeunesse et que ceux-là sont venus au nom des sages. Et les sages ont lancé des messages vraiment qui ne sont pas bien. Les messages qu'ils ont lancés, ce sont des messages vraiment qui ne sont pas bien pour la nation. Parce qu'ils ont dit que Mamadi Doumbouya, depuis qu'il est venu au pouvoir, il a fait pour eux ce que personne n'a fait pour Koubia depuis 1958. Mes chers compatriotes, vous qui habitez, vous qui êtes de Koubia, je vous conseille, surtout la jeunesse, ne répondez plus aux appels de ces sages. Notre pays n'a pas besoin de ça. Mamadi Doumbouya, il est venu au pouvoir. Personne ne lui a voté. Il a pris les armes pour arriver au pouvoir. Et lui, lui-même, il dit qu'il n'a pas le droit de se présenter aux élections. Et moi, j'ai entendu des sages de Koubia dire qu'ils le félicitent, qu'ils le remercient et qu'il, s'il veut se présenter, ils vont le soutenir. Donc, vous n'avez pas à dire cela. Parce que Mamadi Doumbouya lui-même, il vous a pas dit qu'il va se présenter. Mais vous-même, vous le poussez à se présenter. Donc, qu'est-ce que vous voulez que vos enfants fassent ? Nous, vos enfants, qu'est-ce que vous voulez qu'on fasse ? Si vous-même, vous soutenez Mamadi Doumbouya pour qu'il détruise l'engagement qu'il avait pris, c'est-à-dire le serment qu'il a prêté, les chartes qu'il a rédigées, si vous voulez que Mamadi Doumbouya nie tout ce qu'il avait fait, parce que vraiment vous, il vous a donné de l'argent, il vous a donné quelque chose, sincèrement, c'est honteux. Donc, respectez-vous. Sachez que la Guinée n'appartient pas à un clan. La Guinée, c'est une nation et vous ne pouvez pas, c'est-à-dire, se mobiliser, lire le Coran pour que Mamadi Doumbouya détruise la nation. Le bon Dieu n'acceptera pas ces prières-là. Le bon Dieu n'acceptera pas ce que vous, vous avez demandé. Parce que Mamadi Doumbouya, s'il fait ce que vous vous dites, ça veut dire que il a fait le contraire de ce que lui, il a promis au bon Dieu. Donc pourquoi vous, vous ne pouvez pas dire à Mamadi Doumbouya d'arrêter, d'arrêter de détruire la nation, d'arrêter de mentir au peuple, d'arrêter de vouloir manipuler le peuple ? Au contraire, vous, vous venez, vous voulez lui lancer vers une destination mortelle. Ça, c'est pas bon. Donc, ce que je suis venu vous dire, c'est que vous sachiez que ce que vous avez demandé au bon Dieu, dans ce mosquée-là, le bon Dieu n'acceptera pas ces prières-là. Ce que vous avez demandé, la bénédiction que vous voulez donner à Mamadi Doumbouya, le bon Dieu n'acceptera pas ça. Parce que tout simplement, c'est mauvais ce que vous voulez pour la nation. Ah, donc, si Koubia reçoit des biens venant de Mamadi Doumbouya, donc ça veut dire que tout le pays doit adhérer, parce que Koubia a eu sa part. Donc, je vous assure que Mamadi Doumbouya ne peut rien faire pour Koubia. Donc, vous, la jeunesse de Koubia, ce que je peux vous dire, c'est que ils vous ont mis, ils vous ont emballé, vous, vous êtes partis pour applaudir et vous ne savez même pas pourquoi vous avez applaudi. Parce que les sages qui vous ont appelés là-bas, c'est des sages corrompus. Et sachez que vous ne devez plus accepter que leur appel. Quand ils vous appelleront la prochaine fois, n'acceptez plus. Donc, mes chers compatriotes, je viens en pulaar plus vitement, plus rapidement pour ne pas que la vidéo soit longue. Merci. Voilà, haray, musiɓɓe an, on accay hakke, mi ara ɗo ɗen e pulaar. Haray toujours ko min Ilo e la diaspora africaine. Hannde ko vendredi 15 novembre 2024. Voilà, ko jemma ɗo ɗen 22 heures woni 17 minutes ko men woniri ga. Haray, on accay hakke. Donc, d'abord, mi anndina on on fow, haray ɲannden. Maître Taran, Maître Saliou Bobo, wi'eteeɓe Taran, avocat ɓe wonɓe Paris ɗo, haray ko kamɓe wonno ko jogitino dossier an on, fii ko mi noddanoo kon, fii ko mi interpellanoo ɗo kon, mi jogita garde à vue. Donc, haray anndina on kadi, haray musiɓɓe meɗen wonɓe wi'eteeɓe ami Ousmane Gawal, wi'eteeɓe, wiiɓe kaɲun ko ɓe UFDG, haray ko yo on anndu ɓee ɗoo ɗen, hinaa ɓe UFDG, parce que hiɓe faalanoo wata sariya on accitan. Alaa ko ɓe wowlaali e nder main courante maɓɓe on, e nder plainte maɓɓe on, wo min miɗo yehi ton piyugol. Wo ko min piyi ton ɗen barmini, mi anndaa si ko Souleymane. Wo miɗo piyi mo, miɗo barmini mo. Jooni non hay nokku hiyaaka min ko mi piyi goɗɗo. Naa hay Souleymane tun. Hay nokku hiyaaka ko mi piyi goɗɗo. Donc, jooni non, honno wi'antee lan, ɓe inni kadi wondema wo hay président Macron ɗo mi yennay. C'est-à-dire ɓe wowlu ton, ɓe monti dossier mo anndanɗaa hoore maa ni fii vraiment yo ɓe jogo lan. Ɓe jonnindiri juuɗe, wo non kamɓe ko ɓe UFDG de, wo ko UFDG ɓe woni wallude. Hannde, si tawi hawri no woodi Guinéenjo mo UFDG, faalaaɗo lan waɗude min Ilo et la diaspora africaine ko kaso. On ɗon so inni ko mo UFDG, haray min mi innay ko fenaande. Parce que kala hiɗuɗo hannde UFDG, haray sagu makko, ko men wakkilo men fof, men golla, men darano UFDG. Mais naa yo ɓe naɓan ko kaso. Donc kamɓe non ko ɓe faalanaa lan ko kaso ngon. Donc haray ɗum ɗon non ko mi inni, ɓee ɗoo ɗen, si ɓe inni kamɓe ko fii no Ousmane Gawal artira ko parti ɓe woni, hiɓe faalaa ƴettude yimɓe daraniiɓe UFDG ɓen ɓe sokoya. C'est-à-dire ɓee ɗoo ko ɓe faalaa waɗde UFDG kon, jamaa on fow anndi, laaɓi poy. Ok. Donc, haray non, min ko d'abord ko mi anndinta on, haray vraiment dossier on, ɓe montii mo haa moƴƴi, mais Alla waɗi ɓay ɗon anndi ɗo sariya, goɗɗo waawataa yoɓude ɗo procureur jo. Kamɓe ɗo goɗɗo waawataa waɗde ɗum ɗo, hinaa Afrique ni. Donc, policier ɓen waɗi ko watta kon. Ɗon anndi kadi avis policier, police, officier police judiciaire on, avis maɓɓe on kadi ɗon anndi no konta. Mais kono décision on ko procureur on ƴettata. Procureur on ndaari dossier on, ndaari ko ɓe windi kon, ndaari ko mi windi, ko mi wowli kon, min kadi ko mi windi kon, audition an on, ɓe ndaari ɓe tawi dossier on ko vide. Ɓe inni yo ɓe accitan. Wata gooto nodditan fii o dossier ɗo. Donc haray ko on anndi kamɓe, non seulement kamɓe, ɓe addi ton ɗen agent de sécurité ɓe, piiɓe men menen, parce que meɗen jogii preuve, no woodi yimɓe ɓe men yaadi piyaaɓe. Kamɓe ɓe nodditi e innde UFDG, ɓe duwanooka nodditude e innde UFDG, ko ɓe inni ko serag UFDG, ɓe duwanooka nodditirde ɗum ɗon. Donc, ɓe ari, hiɓe waɗde acte politique, hiɓe faaminde hinaa politique, ko politique ɓe wonno waɗde fii mum. Donc, menen meɗen jogii droit en tant que ɓe wowli innde UFDG, meɗen jogii droit argol naata dénonça. Fii kala ko privé, mais kono menen ko men waɗi kon, meɗen jogii droit argol waɗa sitting, men dénonça. Men jogaaki droit argol piya goɗɗo, effectivement. Kamɓe kadi ɓe ƴetti agent de sécurité, ɓen ɓe alaano droit argol jogoo men. Mi wowlanno ɓe goy, kamɓe min ni ɓe on perday licence ji mon ɗin. Onon o agent de sécurité ɗo, parce que on alaa droit jogagol men. Donc ɓe ari ɓe ƴetti ko ɓe waawi noddude police on, police on arana men, yaltina men. Mais kono kamɓe ɓe alaano droit jogagol men. Jooni non itti non e sikke hari ɓe jogaade men, ɓe piyorde men kadi, agent de sécurité ɓen. Donc ça veut dire que hannde ko agent de sécurité ɓen ɗon, ko ɓen ɗon ɗen woni ko jogii problème. Est-ce qu'on faami? Kamɓe piiɓe kadi, goɗɗo meɗen yaadno ton ɗen suka goo, ɓe piimo. Foppi no suti kadi ko wona dampeede ɗon. Ɗum ɗon kadi ko problème. Est-ce qu'on faami? Jooni non min, mi inni, kamɓe, ɓay ɓe inni kamɓe ko ɓe UFDG. Ko honno kamɓe ɓe waawi yewde ɓe monta sifa o dossier ɓe montanimmi fii min yo mi luttu ko kaso? Kamɓe ɓe inni ko ɓe UFDG. Donc, ɓe faalno yo mi luttu ko ɗuma. Comment dirais-je? Yo mi luttu ko kaso. Mais procureur jo on, o jaɓaali. Hay si tawi non ko lanɗo ndi leydi ɗo nodduno procureur jo on, inni mo, "Miɗo faala ya sokanan on ɗon." Procureur jo on kanko, ko golle makko ɗen o waɗata. Parce que ɗo ko sariya on dogata ɗo. Hina sifa ko watta Afrique kon. Mi haalanno on non. Mi inni ko fenaande ɓe maɗɗi. Parce que kamɓe, CERAG UFDG France, ɗum ko fenaande non. Wiigol ko menen ko men ami Ousmane Gawal, ɗum ko fenaande non. Onon, ko faala ɗon ko artirgol Ousmane Gawal ko parti, parce que himo tooña, ɗum ko fenaande non. Ousmane Gawal, hina hande o yaltina e parti on, hina hande o expulsa. Ousmane Gawal expulsanooma neeɓi. Mais parce que on ndaaroy non, on tawi non jooni, on faalaama non jooni jiiɓude, parce que ko on lanci suudu Cellou Dalein ɗum. On wiino wondema no woodi piiji ko iri ko nder galle makko ton, e si ɗum ɗon ittaama fii makko on boni. On waɗi ɗum ɗon fof, on ndaari, on tawi fii makko on ɓurtu moƴƴude. Ousmane Gawal, ko expulsi mo ko parti ton, fof hino anndi. Fim FM, o yahayno o jooɗo, o yewta, o aybina parti on. Kanko, si tawno hara nun, o wonno ministre, o terti UFDG, o alaano problème. Mais hannde, yimɓe ɓen yiɗaa hay nangol innde makko. Mais c'est extraordinaire. Ko hay wiigol Usuf, sa yiigol Usuf Falima, yimɓe ɓen yiɗaa nande. Donc, mais kanko, sadi o anndini fof, o hulataa Allah, o hersataa. O jokki, o jokki Cellou Dalein, o jokki Cellou Dalein, haa hannde o wayi wa wujiiɗo soɓe. Hannde ka, c'est-à-dire, hay law nun ko gorko suusay. Jooni ko Usuf Falima, ko Jiwun Sira, ko porte-parole des criminels. C'est que personne n'a besoin de ce mec-là. Hay gooto haajaaka e makko. Parce que tout simplement, kanko ko, c'est-à-dire, gi o woni ministre, a innay ma haa hannde, c'est-à-dire, goɗɗo meeɗaa wonde ministre la Guinée. O mettintini yimɓe hay fonction de ministre, tellement qu'il ne mérite pas ce poste-là. Usuf Falima, o mettintini yimɓe hay wongol ministre. C'est que min hannde mi yaali ministre jo va-nu-pieds jo, foojo hewti si Usuf Falima. Je n'ai jamais vu ça. Hakkunde e Allah. Ko wujjugol kaalisi, ƴettugol kaalisi contribuable on, ara ɗo e wi'ana corrompude yimɓe. Sadi ara ɗo mottindira yimɓe, jogoo fenaande, maɗɗo fenaande, haɓɓito ƴetta e fenaande, hayloda e fenaande. Kala jokkuɗo Usuf Falima ko fenoowo, ɗum ko min wi'i ɗum. Kala jokkuɗo mo ko fenoowo. Donc, ça veut dire que CD on fof kon fenooɓe. Ndaare ɗo ɗen Taanu. Taanu wonnooɗo UFDG kañum kadi. Araynooɗo ko page men ɗo, jooɗo ɗo ɗen yewta en ɗo fii CERAG, penaale ɗe ɓe jokki ɗen, manipulation mo ɓe jokki on. Anndinoowo Taanu araynooɗo ɗo yeeto en fii Usuf Falima, c'est-à-dire ko va-nu-pieds jo, ko foojo, ko fenoowo, c'est-à-dire ko manipulateur jo, ko zéro. Hannde ko kanko kadi yehi wo ko yo wo, c'est-à-dire ko fii no Ousmane Gawal intégra wo ko fii no fof naatira ko UFDG. Jooni kadi ko ɗum ɗon. Kanko o accusama himo tawti ko CERAG, hay wonaali lewru. Non, Taanu, tu m'as déçu. Hannde non, ko hoore ma waɗuɗaa, parce que min mi haalaneno, mi innuma, hay sattiri o haɓɓu ben mum. Wata yaltu ko parti dey. Hannde non, tu dis que tu es de l'UFDG, tu veux combattre fii yo yaltinaaɓe ɓen artu, alors que ko an tigi faalano yo ɓen tigi yaltine nder ton. Hannde kadi ɗa faala e ɓe naadite nder ton. Donc ça veut dire que an tigi ko faalaɗaa kon a anndaa. Donc toi qui disais que tous ces tops-là, tous ces gens-là, iɓe doit ɓe yaltinde ko nder parti. Hannde ko an faala kadi yo ɓeeɗo ɗen fof artu. Fii honɗum? Parce que tu as un intérêt dedans. Mais jooni, anndi ko honto bonnanɗaa hoore ma, c'est que hannde kadi hay gooto hooltataako ma. Voilà ce que je vous ai dit. Onon jokkuɓe Usuf Falima ɓen fof, on waawi wa lootiiɓe soɓe, wujiiɓe soɓe. Hay gooto haajaaka e mum. Parce que vous ne pouvez plus convaincre les gens. Onon ɗon sikkude jogagol le verbe facile, jooɗo wowla français je njane, ɗon sikkude ko ɗum woni waɗugol politique. Non. La sincérité, l'honnêteté, est-ce on faami? Ɗum, c'est des principes de base pour faire la politique. Ɓay non onon non on sikkino ko il faut être malhonnête pour faire la politique. Mi anndinay on ko tura woña ɓoyla mon on. Ça ne marche plus. Les gens ont tout compris. Yimɓe ɓen faami on. Ko ɗum waɗi si mi inni on, vous allez regretter pourquoi wiiti ɗon ami de Ousmane Gawal. On regrettay ɗum. Et puis, wano Antanu ko wiyenoɗaa ɗo, menen ko men ɓe Gawal, menen men respectay konngol amen, menen ko ni en, meɗen jogii principe ji. Non, non, non. Terte Gawal. Wowle fii famille mon on. Onon wiyee ko on famille kaarijo, mais wiigol ko menen Gawal. Non, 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 non. Gawal no ɓuri on. Voilà. C'est pas parce que vous êtes de Gawal, c'est-à-dire qu'on ƴettay ɗon nden innde Gawal nden faami non onon vous êtes sincère, vous êtes honnête, vous êtes digne. Non, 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 non. Non, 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 non. Dignité on, hinaa ko konngol, ko ko kuuɗe. On faami? On waawataa wonde waɗugol sifa ɗee kuuɗe ɗe wonno waɗde ɗo. Innito ɗon onon ko menen ko men ɓe Gawal, mais respectay konngol amen. Non, non, non. On n'accepte pas cela. Voilà. Menen ko men yii e mon kon, an e koto ma fow, ko men yii e mon kon, sincèrement, c'est pas honnête, c'est pas sérieux, c'est pas responsable, c'est pas digne. Voilà. Donc, ɗum ɗon non, ƴettire no faalira ɗon wo. Voilà. Parce que là, on naati, comment dirais-je, e terrain mo anndanɗaa hoore ma ni, hannde kadi ko soɓe tun wujoto ɗon. Voilà. Personne, hay gooto haajaaka e mon. Hay gooto on wata convaincude. Y'en a marre, c'est fini. Usuf Halima ndikka so wonaano ministre. Parce que hari considération mo jogana on ɗum non, c'était trop. Hannde, ko tongata ko yo Mamadi Doumbouya yanu, hay gooto ndaaritataa mo. Onon kadi jokkuɓe mo ɓen fow, hay gooto ndaaritataa on. Parce que hay gooto haajaaka e mon hannde kadi, c'est fini. Ɗii geesi non yaltituɗi ɗoo, min ko miɗo weltanii Joomiraaɗo on, ko tawata Mamadi Doumbouya woni président de la transition. Hannde, onon ɓee wonɓe e soutenude ɗii mouvement ji ɗoo ɗen, soutenugol Mamadi Doumbouya, onon ɗoo fop, menen ko welo welo wonani men, parce que ko sadakaaji e du'aaji woni e jaabaade. Donc, onon hannde wiitiiɓe ami Ousmane Gawal fop, menen miɗen welti, parce que onon ɗoo fof koko UFDG wonno ɗon. Onon ɗoo fop hari on hiɗa UFDG, on alaa conviction, ko haaju mon jokkuno ɗon. Hannde non menen miɗen welti ko tawi yalti, parce que menen UFDG men jokkira ɗum fii intérêt. Menen ko men jokkiri UFDG ko parce que vraiment ko principe ji ɗi ɓe jogii ɗin. Ko, c'est-à-dire ko parce que meɗen anndi si ɓe hewti ko laamu, jamaa on heɓay aafiya. Ko wiyetee bien-être. Gineeɓe ɓen heɓay bien-être. Haray hannde kadi mo bonna hula e nder leydi men ndin. Minen ko ɗum men jokkiri UFDG. Parce que y a le président qui est là, sincèrement, himo jogii ko doit jogeede kon fii ardagol leydi. Menen men jokkataa sifa Usuf Halima. Yo Allah dandu men. Kala non jokkuɗo mo, wallahi o jokkii fenoowo, o wonii fenoowo. Parce que ko fenaande tun maɗɗi ɗon. Ɗum ɗon partout ko yaw ɗon annde kon fenooɓe. Partout ko jooɗi ɗon annde hiɗon considéra fenooɓe. Fenoowo ko fenoowo tun. Parce que hinaa fii artirgol mo ko nder parti UFDG, hinaa ɗum woni golle ɗen. Hannde ɓeyngu makko kanko Usuf Halima tigi no waɗande Mamadi Doumbouya campagne. Onon on fof hiɗon anndi ɗum. Hiɗon faalaa non ƴettugol on salte ɗon, on jiiɓugol ɗon, naadon ko nder yo menen men jaɓanta on ɗum. Ko ɗum waɗi si mi inni, kala ko ɓe yeeyi e nder aduna on, ɓe utilise serag UFDG on, imme innon ɓen no waɗataa ɗo. Et puis si on hewti ko sariya, ɓe yeetoto ɓe, ɓe alaa droit waɗugol ɗum. Ko tooñe. Yo ɓe ƴettu serag maɓɓe on, ɓe organisa ko ɓe faalaa. Si ɓe faalaa, yo ɓe yaw, ɓe waɗa mamaya maɓɓe, yo ɓe yaw ɓe ƴetta serag maɓɓe on, ɓe noddita, ɓe waɗa feeto ngo ɓe faalaa. Ɗum alaa problème, hay gooto haajaaka e maɓɓe. Kala non ko ɓe naadani on UFDG e serag on, imme daro ɗon, dadito ɗon, anndi non ɓe UFDG, c'est pour nous les militants de l'UFDG. Nous les membres engagés, militants de l'UFDG. Goɗɗo waawataa fijirde ɗum ɗon. Ko Cellou Dalein Diallo laamii ɗon, gooto waawataa fijirde ɗum ɗon. Ɗum ɗon ko teddungal e mooɗon. Onon non wiitiiɓe serag, on ɗon on fop déjà, automatiquement vous êtes expulsés. Automatiquement vous êtes expulsés. Menen haa hannde men inna, men yaali ko goɗɗo inni, forcé ko ma wona e parti. Hara ko fii honɗum? Ko fii honɗum wonanta forcé? Si ko force, si ko parti Ba, Aliou Ba wonnoɗaa, a innayno si Aliou Ba waɗi ton erreur, jooni an ko forcé ko ma lutta ton. Non, non, non. Ko fii honno, sabu honno, ko sabu Cellou Dalein wi'irɗon ko ma tun wonon ɗon jiiɓon. Naa sabu goɗɗo goo, ko sabu Cellou Dalein, parce que hiɗon anndi ko kanko faalaɗon jiiɓude. Hiɗon anndi, honno wiyantee lan ni? Hiɗon anndi Mamadi Doumbouya hino neli ami mon Ousmane Gawal, njaatigi mon, on no jonni on avantage ji, on no jonni on moyen woy fii vraiment jiiɓitugol. Jooni ɗon faala non sikkude menen men jooɗoto ɗo ɗen, han waɗon ɗum. Menen, he, ko yaaruɗon wo on taway men. Partout dans le monde, militant UFDG on, c'est des gens engagés. Wallahi ko yawɗo wo ɓe accanta on. Hay gooto accanta on. Ɗum ɗon ko teddungal e mooɗon. On nani? Voilà. Donc, haray, ko yo on anndu kadi, onon sikkuɓe wondema Mamadi Doumbouya, ɓay patron mon Usu Falima mo sikkude kanko Mamadi Doumbouya, kanko jeyi jooni Lagine. Awa min mi anndinay Usu Falima, Mamadi Doumbouya, menen men feeta, menen meɗen anndi Mamadi Doumbouya, na fii wondema himo laami ɗon, ko pinka o jooɗori ɗon. Seede ko pinka o jooɗori ɗon, ko kanko. Ene, on yi'ay Mamadi Doumbouya no yalta. Mamadi Doumbouya si yaltay kadi, ko arsenal de guerre iwtirta ɓaawo makko. Arsenal de guerre. Mamadi Doumbouya si yaltay ɗon hara ko. Donc, ay, écoutez, ñanden, ñanden, Mamadi Doumbouya. Ko Alaaji Saykuna feƴƴini ɗo. Ko Palais du Peuple takko makko ɗon. On yii ton Mamadi Doumbouya. Donc, na kanko woni président de la République on. Ko fii honɗum hanno o yaha ko fatunde Alaaji Saykuna? Ko fii honɗum kanko o yawno ko fatunde Alaaji Usman, Allah hinno, sallo a fata ko? O yawno ton. Ko juulirde Faysal. Mamadi Doumbouya yawno ton. Ko fii honɗum ñanden o yaltaali o yehi ko Palais du Peuple? Na ko kanko woni président de la République? Onon ɓay ɗon sikkude menen ko men feetuɓe. Mamadi Doumbouya hino anndi ko huli kon. Na kanko raɗi Cellou Dalein? Na kanko inni ko kanko laami Lagine? Cellou Dalein suusaali artugol Lagine ka, kono kanko non hay fatunde kanko kadi o suusataa yewde. Hay yewgol fatunde kanko tigi o alaa e suusude yewde. Kala ko o déplacé to ɗo waawi walla si tawi Lagine, ko Lagine mi wi'imi de, na kanko Mamadi Doumbouya. Kala ko o déplacé to ɗo waawi wasi ko Lagine fokkiti guerre. Onon non sikkude ɗum ko lanɗo non. Ɓayri onon non sikkude yimɓe ɓen ko kine ɗen yarirta, vous allez voir. Mamadi Doumbouya hay si tawi voyage ay, hara o voyage ko yo suuɗo. Onon non sikkude lanɗo ko nii. Onon non accuɓe ko woni wo. Mawɓe Kubiya yeru yaltuɓe ɗon ɓen dari inni wondema onon oɗo alaa ko waɗanaali on, oɗo ɗen ɓuri makko alaa. Wallahi, on hersinii hoore mon, on perdi. On hersinii hoore mon, on perdi. Parce que mi anndinii on, si Mamadi Doumbouya yani hannde, wallahi on ninsiray ɗum, mayɗo mo yaafaaka. Haray on bonnanii hoore mon, on bonnanii ɓiɓɓe mon, on bonnanii jamaanu ɓiɓɓe mon. C'est pas bien. Ko ɗum waɗi si min sukaaɓe ɓen, wata on nootito ɓe. Mawɓe Kubiya ɓen, si ɓe nodditii on, wata on nooto ɓe. Kala mawɓe, ɓe mawɓe noddituɓe ɗon, fii yo argol wacca ɗon Mamadi Doumbouya, janngana mo ɗon Alqur'aana. Ñande ɓe nodditi on wo, wata on nootito ɓe. Parce que ko ɓe waɗi kon, ko ko hersinta Lagine fop. Donc, ñanden kadi ko Labe. Wi'imi non, Kankan, ko ko waɗɗon ɗon, Kankan, ko Mamadi Doumbouya en, ɓe sali mo waɗande ɗum. Onon accon ko woni o Kubiya jooɗo ɗon innon onon, hiɗon waawi wiide sifa Mamadi Doumbouya rewaali taw Lagine. Kubiya meeɗa heɓude, ah, jaka Kubiya kañum si tawi heɓi saaku e maaro, heddiɓe yo waalo maaya. Awa min mi anndini on, on falji. Onon mawɓe amen wonɓe Kubiya noddituɓe ɗo ɗen, yewti nde yewtere nde yewti ɗo, on hersinii jamaa on fop. On ƴetti ko wi'etee ndimu kon fop, on waɗoyi ko poubelle, on feroyke. Wallahi, billahi, ko waɗɗon ɗo kon, ɗum ɗo moƴƴanaa on, moƴƴanaa ɓiɓɓe mon ɓen, moƴƴanaa Lagine. Ko mi toroto non, kala sukaaɓe ɓen ko wonirɗen e nder Lagine, wata en jaɓu mawɗo hay gooto noddita en fii yo Mamadi Doumbouya bonnu sariya on. Parce que si en tewtike ko mawɓe ɓen wi'i ɗoo kon, wi'ugol wondema hiɓe weltani Mamadi Doumbouya, hiɓe jarni mo, sifa makko hari rewaali ɗoo, et puis hiɓe so woni candidat hiɓe suteni mo. Si en tewtike ɗum ɗon, ɗum ko huɓɓugol leydi men ndin. Awa menen non men faalaaka huɓɓude Lagine. Si tawi on waawataa yeetaade Mamadi Doumbouya yo respectu engagement ji makko ɗin, ko o ƴettunoo kon ñande o laamii, o anndini en ko respecta e sariya on. O huɗi yeeso kaamil on e yeeso Bible on. Onon so on waawataa mo wiide yo teddin on sariya ɗon, o respecta kon ko o huɗinoo ɗon, menen accide men e makko. Mais jooɗee heƴon. Hara on wirtaali en, on aybinaali en. Haray ko ɗum mi mari ko mi yeetoo on. Sukaaɓe Lagine, immee daroɗon, daditoɗon. Wata on nootito hannde kadi mawɗo si noddii on fii sunnugol leydi men ndin. Sukaaɓe Lagine, wata on nootito mawɗo hay gooto noddoowo on fii sunnugol leydi men ndin. Parce que kala jaɓuɗo ngeenaari fii wi'ugol wondema ko sutenugol Mamadi Doumbouya, ko faalaaɗo sunnude leydi men ndin. Haray ko ɗum mi waajii on. On fow mooɗon Lagine no didori wi'imi. Région ji ɗi nayi non, wata gooto jaɓu. Haray mi haaɗi ɗoo hannde on. On weltanaama, on jarnaama. Keurji ɗin, mi weltike buy. Senditee vidéo moƴƴa, haray mi artii no ɓuri yaawirde. Yo jam e kisiyee won e meɗen.